Aji Dimapur te 1:40 aro 2 baji etu laga majo te hawa pani dangor ahia dikhi ase, hailstorm ahia. Etu tu hawa pani aro borof eki logo bishi jor para ahine Dimapur te ami khan dikhibo parise. To visuals te dikha nishina yate property khan bi damage hoine ase aro etu laga details report tu apni khan ke dikhai dibo moikhan, etu karne apni khan sai thakibi Forward Nagaland News. 100 पूरा उल्टा कर दिया। 100 पूरा उल्टा कर दिया।